Eko dudh bai oats, protein oats chanai. Omo chawi skin care khai ri kanwi twi bottle rok dawi ready wngwi gym o thangsinai, mamui to songbaikha, kwkhwi phai mai chapaisi tongda. Bai bo tini nogo phaiya kumui thangkha hinkhe bo phainai ta. Lengkha naigidi phungo bachakha hinkhe ang mane kaisa kok sao ang do norok betle pakni rok ta hwndi ta kintu nangmani kok si do bwrwi rok. Tei chwla rok bo nangjagano jara mane borok bo uansukha hinkhe to kubui kok no hinwi sawano. Hinkhe bwrwi rokni hinkhe samung tamo naidi. Agi chwraio chwngno ama song mane chamung swnamwi rwphaio, chwng just mwkhang suwi boi khata romwi porinani bisnao achukwi table o achukwi hinkhe chwng chatnani. But chwng o samungno se selero, porina selejago. Tabuk ang bujikha, agi torna muchungo, sikla chana muchungo, tamni hinkhe le tabuk ang mane thangtwi phaitwi nugo do, chwrairokno school bus ni thangtwi phaitwi nukya diba? Hinkhe bongni life bwswk kaham rok hinwi ma uansugo, tabuk bongni kunu tension kwrwi, borok tak nogo thanai, hinkhe twi tuku rwnai, bini ma song epore mai cha rwnai, epore khe muthunai, hinkhe 4ta, 5ta, 6ta rogo bongno tuition o talang thanai, bas aswkno. Hinkhe bongni bagwi hinkhe khe thangtwi phaitwi kwtwi chanai, aswk se bwswk enjoy. Hinkhe kintu age chwng bongni boyoso tongphuru ba bongni sak soman ba bong jete kisa okra phuru chwng uansugo je, ish, ama somoi betrai control khaijago, pori di mang hwnjago, hinkhe 2 ghonta phuru baijino hwn tong, pora paikha hinwi sanani ta thwngnani, hai khe TV nainani, TV naina twi seklai chwng to. Hinkhe kwkhwi hinkhe Doraemon rok naina pho, a jugo hinkhe Doraemon famous, Doraemon bai Shinchan rok, Kiteretsu da hwn atwi rok. Hinkhe tabuk to Doraemon jaga tabuk chwrai rok tam tam nailaio. Hinkhe ang hwnkha hinkhe mane alada nainani ta, jemon DID, Dance India Dance rok nainani ta, aphuru hinkhe ang tei serial rok. Hinkhe abo twi no remote seklaiwi jala nangai ama mamui song chwng yang remote twi kok bango hwnkhe ba haino hai porna aswk hinwi rijak atwi type. Acha jai hok hinkhe chini bwrwi ang tabuk mane o a feel khaio tabuk je chwrai tongkheno chamani hinwi ta, hinkhe torwi naidi chwng tam tam si ang khe uansukmani aphuru torkha hinkhe saichung thang manai, saichung berai manai, rang bo tongnai, income bo khainai rok hinwi uansuk tiro tak sio ta. Aphuru bwswk mind free tabuk naidi, tabuk nwng mui kothok chawi bo, hinkhe mane ri chum kani bo, ba nwngni dol rok bai berai bo, phataro thangwi bo, nwng jesphano guri di, but jotoni bokhorogo no kaisa kaisa tension tongo. Kunu borokno nwng sai manglak, ani le tension kwrwi hinwi nwng kemno khna glak. Chakri khainai rok chakri ni tension, borok chatwi nwng twi kirima tong khna duty tongo. Nwng tini horo berai jesphano tongnai 12ta jora phano khna thik bo 7ta bachai ma thanai, omoni tension. Hinkhe kwbangma bwrwi rokni specially ta agi skin care rok khaio. Tei kisa 11, 12 college rogo pori phuru rogo to skin care rok khai mano. Bachakhe mwkhang swkang kheno aina bwskang thanai khai mano. Tabuk da, tabuk sai mankha ta. Bachakha, bisna thamoka, twi fridge o dakha, fridge moila nukhe fridge hudi. Erpore khe ri thamok di miya horni. Erpore khe ri tongkha khe ri chomwi di. Bua hunani mwkhang sunani to bad rwdi. Ang bua simi hujak mwkhang suya kho. Hwnkhe no phat phat ghanti o dis hapsidi. Omo tamni dar tei atwi hai wngkha kunu bujilaya. Mobile bai tlai naima bagwi na ki leri bachama bagwi. Buko leri dati phano bachadi samung paya ni paya. Acha bisi kok sajak ana ang chai paigana phapat. Ko tabuk khe ready wngkha thangwi tongo. Ani Uber phai sokya. 2000 years later. Oh, lengsuka, lengsuka. Aini phaisa toktwi baja serwi mosdeng khai mai chana hwnkhe ba mosdengo pejor rwui tam bai mai chai tong nono phunukgani ko. Oma, lengsuka, lengsuka. Omo dal miyani, mosdeng, jinga, sosa, sorry, gajor, toktwi. Mai chagana lengsuka ang. Iko, takhe ganti o mamui song pai phio, bahai hai mamui song mani vlog mang song sinai. Ang kunse khaijak khe tam phunukna bahai de bang khe, ang thaichungo mai, thaichungo budukro mai chamani phunuk kha ingni phaiwi. Er pore hwnkhe mobile naite naite muktwi thangbai khe bachakha hwnkhe no 7ta baji thangkha. Hwnkhe kun jaga nongkhorliya, kwkhwini muya pai tu phaidi hinwi sakha hwnkhe bo bini nobar phaidi thang hwnkhe ba, muya pai tukha. Muya gudok khai tongo. Muya gudok khai tongo, just mungkha bwtwi, ang kha off khai tongo. Yango mai. Aswkno yang khe muya kisa tongmano, phone ta lengya kha. Mamui songbaiwi twi rok tukui akui phaima se yango balcony o ri lamna bagwi amse oro hapjani mane walai tonglaio, hwnkhe ba ang bo video chagwi tongkha ta. Amse huijak huijak hinwi abar teibo kirio video rok nugwi rwkhe ulo da video chakma rok nugwi rwkhe ulo da hamjakno hinwi eko borok thangwi pailaikha. Ang to boro achugwi tongo tabuk santi khai ulo mai chanai tei srapsa tongwi. The next morning. Hello guys, phung kaham norok jotono no takhe ri rok sui rwbai drop satung phaiwi ko. Khe bisna rok ta twi siko. Phungo bachakha hwnkhe no yang janla khulugwi rwgana. Phungo bachakha ang khe oro mangsa ri lamjago. Oro satung phaio hwnwi. Phungo bachakha hwnkhe no samung nobar sip sip kolomo. Hwnkhe tabuk chana nungnani ready khaijak wngna tongkha ta. Eko pasta songnai kwkhwino chari rohornai bo sao miya horo pasta phano songwi chari rohornai hinwi. Hwnkhe eko pasta omo rugwi tonwi rwkha tikhlaiwi. Tei yango thok rwkha, omo khe red chilli sauce. Amsa naigani ang obo kisa ni fresh tomato ketchup tam wngkha. Mane omo amtwi khulukjaknai ya na ta, eko tei amsa waisa swkagwi paikha. Kunu kwrwi ma khe tongo piyaj o, tomato, moso tei o masala bai songsinai ta. Pasta masala. Rohit Shetty se le. Ko guys, tabuk khe pasta rok swnam bai khe, abo khe ani bagwi, omo khe mwnai ni bagwi, bo khe tei bachaya khwnai la ano song rwo hinkhe, omo hinkhe miya chomwi tonmani chia seed tei sabja seed, o kotor kotor khe tokomai hai kwrwi da, omo khe sabja seed, hinkhe o chikon chikon khe wngkha tamo sanai chia seed kwkhwi. Nangkhe nangthok, nangkhe nangya, tobo swnamwi rwkha ta. Hwnkhe nwng paigana bohok khali o obo. Lebu rwya khe kisa phano nangwi maya. Hai kisa bahai wng rw. Abo bagwi chamus bai guluk gulugwi mane ulo khe tola kwlai thango. माँ, बहुत ही घटिया है। इतना भी घटिया नहीं। Ani bagwi bahai khe jani sojjo khaya aswk. Hello, iko ta khe kwkhwino chari yakwi rohor bai khe man bwswk brung brung ma hukha, hwnkhe tabukno logi logi ekdom fat fat khe piyaj o moso, alu, gangra sapigwi nakha. Aswk phan kwrwi khe ang bo samung khaima. Hwnkhe o je che che khnai tongmani karai ko. Tini oro songsinai. Phat phat khe naikhe ligil laglai tongphio ka gan khna twtwi se mamui songo ang. Gan khna gana hwnkhe vlog bo khai nango ba kisa misa video rok khai ta. Oi, Bottola Bijoy Kumar Bajar. Oi, Bottola, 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 Bottola. Tak khe gym o sok paikha, hwnkhe koyekta workout rok khlai paiyakwi ang tini, mane ano sao ta kisa nini body structure kwrwi da chini obo kisa mane straight wngya wngwi tongo, kisa guji hai wngwi. Ako sara jibon jate khe phai paima ba hwnkhe kisa injury rok wngnani chance tongo hwnwi ano kisa nwng o jaga o 15 minute ati khe achuk tongma rin sao, hwnkhe ang achugwi tongmani tabuk twi nungwi. Obo le kubui kubui no je ani posture thik wngya, neng ukuluk twi kisa guji hai no wngwi thango, tangwi bo atwi wngtwi saimanya. Tabuk khe ang posture rwnai, ang maya kho aswk kaham khe ani yakni phan kom, yakung ni hwnkhe phan tongo do, yakni phan kom. Tamni jani ati hai rok bo wngo twi saimanya, hwnkhe abo ni push up rwi tongmani ang tak. Mane tamo saima oino workout mang khaima push up rok khaiya tongkha, hwnkhe amo bo maya wngwi thango, amtwi hai wng thango ta agi rogo kaham khe rwi mano pasta rok. Rep rok rwi mano, but tabuk hwnkhe tinta bai no lengwi thango atwi rok wngo ta. Hwnkhe borok khoroksa ano comment khaio, thanai vlog ni da na thanani sa swkang ni vlog o. Bai nwng khe tamo Agartala o gym khaina bagwi simi da tong hwnwi swngo ta. Mane bo ano ani video rok college rogo thangma nukya, porio rok hwnwi sayani bagwi atwi rok hwnwi swngo. Hwnkhe ang bono sana muchungo mane khwnadi, ang o jaga o gym ni bagwi simi Agartala tongwi tongya, chawi nungwi kam kwrwi hai. Ani Agartala kwbangma samung tongo. Naidi, chwng o Agartala tongwi jeta samung manai, abo ang ani para o thangwi koyekta jinis samung mangala. Aboni bagwi ang Agartala tongo. Ang ba thanai vlog rogo sawi no rwkha le ang tangwi Agartala tong nai nai de ani agini vlog rogo check khai. I bwsang lama ati khai tabang bagwi thanai. Thabra mung dui, mengno lengma lengsa aswk gym ni phaimale. Lengsuka. Tabukno gym ni thangwi phai drop. Gym ni phai twi tukui pai drop ang. Mai chalaiya kho jotono chini nogo sap phaijak nok tei saimang kana o sajak ang vlog. Bye bye, Neha phaijak, borok sok paijak. Khe mai chaya kho joto naisingwi tongo. Kwkhwi se mai chai, mane bini break time o mai chawi thang paikha. Lengsuka tini. Tabuk hwnkhe eko gym ni phai ang mai chana nai tongo. Bai song sok paijak. Borok tamo mui songwi tongo. Ang khe tini aswk porishrom khai nangliya. Borok sok paikhe borok to mamui songwi tongwi mano. Hwnkhe omo khe miyani chicken, omo hwnkhe tam niramis na, joto mixed. Omo hwnkhe ba onek din pore ma chanai omo tam saiman. Tam saiman, eta ki to jani Neha? Kolar thur. Kolar thur, tam saiman bai? Thalik mikhumung mosdeng. Pogwi thango do. Neha mai khuri nakha, som rwi nakha, ta khe bo. Tui da, nwng obo chai da mano? Khai, ha? Khaiba. A few moments later. Tabuk khe onek din wngkha sarik jorani beraijak eba nokhojak ya, hwnkhe ani dol khoroksa ano call khaiya hari berailainai hinwi. Bini dol, ang, chwng tin jona eko gurinani nokholaijak tabuk. Hwnkhe eko onek din wngkha ang amtwi khe nokhojak ya, sob somoi no bai song maimang nokhojago, hwnkhe ani dol rok bo kwrwi norokno sajak ang, norok jodi ani regular vlog naikhe aswk dol rok kwrwi berainai. Mane beraina dige. Hwnkhe agi je tongmani chwrai phuru je beraimani tabuk amtwi khe tei beraijak ya. Hwnkhe tini khe ang hai sok paikha bai songno sawi. Hwnkhe bai song thani berai di nogo tongma sai nwngma tamo hinwi sao. Mami bo song naiya kunu naiya. Hwnkhe sudu bazar simi khai phaidi hinwi satiro abar. Berai bai ako bai bo kaisa tension tongo berai twi twino bazar khai ma talangnai. Hwnkhe tini aram nangsukha amtwi khe beraiwi gan rok khwnawi. Taisa weather pura kaham a tini kisa kisa watwi tem tem. Hwnkhe atwi o gari bai gurina hwnkhe belai no aram nangjago ang khe. Tai kaisa kok ang khe AC ni sai phatarni nobar belai khe chajago. Norok ano comment khai sadi, bwtwi hai vlog rok naina muchung. Ang omtwi hai khe swngjak ya balok sukha ani viewers rokno. Hwnkhe tabuk nokni chance norok bwtwi hai vlog mane mukbang video da tunai nung bagwi hwnkhe tamo unboxing video da tunai mane bwtwi hai video tunai ang nungni bwskango abo norok ano kwbangma comment khai khe jeni vote kwbang a video no ang tubui phainai. Nogo sokpaima se naigari bungni tongmung tamung lai tong borok. Oi, bag kai tongo, bag kai tongo, yang phaidi, yang phaidi. Oi, bazar bag উঠতেছে। আনন্দ সংবাদ, আনন্দ সংবাদ। কালকে আমাদের এখানে নিহার জন্মদিন পালন করা হবে। অ্যাড্রেস হচ্ছে ভুলাগিরি সংবাদ পত্রিকার সাথে একটা দোকান আছে, দোকানের সাথে একটা বড় গলি আছে, গলি দিয়ে ঢুকে ঠিক একটা ম্যাজেন্টা কালারের গেটটা দেখবেন আপনারা। কি কালার? কি কালার? ম্যাজেন্টা কালারের একটা গেট দেখবেন, ঠিক আপনাদের বাঁ দিকে। ওইখানে এসে আপনারা তিনতলা উঠে পড়বেন, তাহলে দেখবেন চিকেনের গন্ধটা এখান থেকে পুরো গোটা গোষ্ঠী ছড়িয়ে গেছে। তারপর নিহার সবাই Hinkhe guys, nokno kaisa kok sana muchungo, norok atwi fajlami khaimani ba nogo tongthok laimani, ereng gana acting rok khailaimano, norok hamya rok ta chongdi, bahai khe tong tamo khai ma rok hinwi ta uansukdi, chwngbo borok no, chini thani bo jinis tongo, chwngbo kaisa borok muchungwi achai phai chwrai ni simi tamo khai khaiya norok bo sio, norok haino chwngbo normal borok, oboni bagwi kisa majak rok khaio chwng time mankha hinkhe bujikha da, bohot kisu chwng chini life aptwi khe se aram nangjago chwng atwi khe mane acting rok khaiwi athar pathar wngwi mwnwinani hinkhe belai chini nong borok rok jotono atwi. Hinkhe vlog rogo to kunu din amtwi semya kobor suluk rok hwnjak gana bwla, oboni bagwi bui bahai vlog o to joto borok nukglak diba hinkhe chwng a side no stop khairwi ma tono phunugwi maya, oboni bagwi naidi norok rup nukha na chini chwng sometimes atwi rok bo wnglaio.